بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. АнкьгӀансеб соналъ цебе, 2017-абилеб соналъ, нижеца ЧӀикӀаса кӀудиясул, къуддиса сирругьу, гӀолохъабазе дагьаб насихӀат абулеб тӀехьалдасан машкӀидалда дарс кьолеб заман букӀана доб. Гьеб мехалъ цо кӀудияв чияс нижеда абуна, дос ишара гьабураб хӀисабалда абуна доб, хвана гъов мунагьал чураги жиндир. Цо-цо чагӀи рихьун гъосда гъодинан гьабула, как батӀулъулеб жо жинца гьабулаха, нижеца жиб цӀализе бугеб масъалаха. ЦӀаларал чагӀаца абунин абунги гъоза бицана, нижеца ФатхӀул МугӀиналдасан гъоб цӀалунги букӀана. Цинги мухӀканлъиги абун, нижеца гъоб дарсида, гъоб общий халкъалъе машкӀидалда гъоб бицана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалдасан. Гьадусан гьанже-гьанже гуронани нижеда хал гьабичӀо жиндихъ хилаф, разногласие бугеб масъала гъоб букӀин. Гьеб щиб масъалайин абунани, ФатхӀул МугӀиналда Зайнуддиница хъвалеб бугеб масъала, жинда Аллагь гурхӀаяс, дихъ бугеб ФатхӀул МугӀиналда 47-абилеб страницалда. ومنه كما قال شيخنا أن ينحني الجالس إلى أن تحاذي جبهته ما أمام ركبتيه. Гьеб как батӀулъулеб жоялдасан бугила, как холеб жоялдасан бугила, нижер шайихас абураб гӀадинан, ай Зайнуддин мугӀаллим Ибну ХӀажарас абураб гӀадинанила. Ибну ХӀажарас абунила, аттахӀияталъе гӀодов чӀарав чи жив къуланани, жиндир нодоялъ данде битӀизабулеб бакӀалде щвезегӀан кӀиябго наквалдаса цебехун бугеб бакӀалда. КӀиябго наквалдаса цебехун бугеб бакӀалда дир гьаб нодоялъ данде битӀи абунанани, Ибну ХӀажарас абунила, гьев чиясул как холин абун. ولو لتحصيل توركه أو افتراشه المندوب. Гъов гъодинан къуланигицин как холила гъосул, жинца гъоб суннатаб таваррук абулха, таваррукал гӀодов чӀей. Гьеб ккола кванараб хӀетӀе бахун чӀезаби, квегӀаб хӀетӀе жинца кванаралдасан гъоркьан къватӀибе баккизаби. Гьеле гьеб хӀасул гьабизе, гьеб жинца гьабизехъе гӀоло гъов къуланигицин нодоялъ данде битӀабулеб куцалда, гъов кӀиябго наквалдаса цебехун бугеб бакӀалда, гьесул как холел. Яги гъос ифтираш. Ифтираш ккола гъодинго гӀодов чӀей, жив тӀоцебесеб аттахӀиятул, амма жинца квегӀаб хӀетӀе къватӀибе баккизабичӀогун. Гъодинан бегизегамун квегӀаб хӀетӀе, кванараб хӀетӀе бахун чӀезегамун, жиб суннатаблъун кколеб. Таваррукал гӀодов чӀейги, ифтирашалда гӀодов чӀейги, гьеб кӀиябго сурат, иншалла, нужеда экраналъул цебе бихьила. لأن المبطل لا يغتفر للمندوب. Щай гъодинан нодоялъ кӀиябго наквалдаса цебехун бугеб бакӀалде данде битӀабулеб куцалда аттахӀияталда гӀодов чӀун вугев чи къуланани, гьелъ гьесул как батӀулабулеб. Щайгурелъул как батӀулабулеб жо гьабизе жиб биччаларила суннатаб жо гьабиялъул. Гъоб таваррукалда жив гӀодов чӀезе абун, яги ифтирашалда жив гӀодов чӀезе абун, гъоб суннатаб жо бугила, гъолъие гӀоло как батӀулабулеб жо гьабизе биччаларил. Зайнуддинил мугӀаллим Ибну ХӀажарас гьедин абунил. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехь буго, ФатхӀул МугӀиналда тӀад гьабураб шархӀ, гьаниб хъвалеб буго тӀоцебесеб том, 225-абилеб страница, дихъ бугеб ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехь халабун: خالف الرملي وغيره في كون هذا الانحناء مبطلا كما في الكردي. Рамли абулев гӀалимчияс, нехер мазгьабалъул, ай ШафигӀиясул мазгьабалъул гӀалимчи ккола Рамли абулев, жинца кьурал хӀукмаби нехеца росулев. Гьединго цогидав гӀалимчиясги данде ккунгутӀи абунила, гьагъаб къули, ай аттахӀиятул гӀодов чӀун вугев чиясул нодоялъ кӀиябго наквалдаса цебехун бугеб бакӀалде данде битӀабулеб куцалда къуланани чи, гьеб как батӀуллъулин, гьелъ хвезабулин какин абураб жоялде данде ккунгутӀи абунила Ибну ХӀажарасдехун, гьав Рамли абулев гӀалимчиясги гьев гуро цогидасги. Курди абулеб тӀехьалда жаниб бугеб гӀадинан, Курди абулев гӀалимчиясул тӀехьалда жаниб бугеб гӀадинан, батӀул гьабуларин абун. ونص عبارته, гьанже гъоб Курди абулев чиясул, гӀалимчиясул, нехер мазгьабалъул гӀалимчи ккола, гьаб бугила гъос гъоба хъван бугеб жоялъул тӀан къватӀараб магӀна. رأيت في فتاوى الجمال الرملي لا تبطل صلاته بذلك إلا إن قصد به زيادة ركوع، انتهى. Гъос гъоба Курдияс хъван бугила жиндирго тӀехьалда жаниб, дида бихьанила Жамал ар-Рамлияс кьурал хӀукмабазулъ, нехер мазгьабалъул гӀалимчи Рамлияс кьурал хӀукмабазулъ жинда бихьанила, гъодинан къуланани аттахӀияталда гӀодов чӀун вугев чи, жиндир нодоялъ кӀиябго наквалдаса цебехун бугеб жоялде данде битӀабулеб куцалда, гьединан гьабунани как батӀуллъуларин абун. Гъос гъодинан къулиялдалъун къасд гьабунани гуребила, жинца цоги рукугӀ тӀаде цӀикӀкӀинабизе. ГӀодокӀун как балев чияс нехеда лъала, вахун чӀезе кӀоларев чияс гъодинан къулун рукугӀ гьабулевлъи. Гъодинан гъос тӀаде цӀикӀкӀинаби рукугӀаби, гьединан къасд гьабичӀебгӀан заманаялъ гъосул как батӀуллъуларил, холарил. وقال القليوبي: لا يضر وجوده أي السورة الركوع في توركه وافتراشه في التشهد خلافا لابن حجر، انتهى. Яни Къалиюби абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абунила, гъоб рукугӀалъул сурат, Ай нилъеца абуна, аттахӀиятулда гӀодов чӀун вугев чи, гьаниб абулеб буго ас, таваррукалда гӀодов чӀун вугев чи, ай кваранаб хӀетӀе бахун чӀезеги абун, ккояб хӀетӀе къватӀиб баккизабун, ахирисеб аттахӀиятулда гьедин чӀей суннатаб буго. Яги тӀоцебесеб аттахӀиятулда къватӀибе баккизабичӀун ккояб хӀетӀе бегизабун, кваранаб хӀетӀе бахун чӀезабун, гьединан гӀодов чӀун вугев чиясухъе лъугьанани сурат, ва рукугӀабихъ, ай цеве къулан гъоб, нодоялъ данде битӀи абулеб куцалда, кӀиябго накуялдаса цебехун бугеб бакӀалде, гьелъ зарал гьабуларин абунила аттахӀиятулда Къалиюби абулев нилъер мазгьабалъул гӀалимчияс. Гьес абулеб буго Ибн ХӀажарас абураб жоялъул гӀаксалдайин абун, Ибн ХӀажарас абулила как холин абун. Фатавал Къартихуни абулеб тӀехь буго, гьениб хъван буго 18-абилеб страницалда гӀакъуба гьаби букӀунарин абун, жиндихъ гӀалимзабазул хилаф бугеб жоялъулъ. ГӀалимзабазул хилаф бугеб жо чияс гьабунанани, гьелъулъ Аллагьас гӀакъуба гьаби букӀунарин абун Ибн ХӀажарасдасан кьураб фатвабаздасан жинца босун. Гьелъ чӀахӀиял чагӀи рукӀунехъидал, жодохъа гъодинан гуронани аттахӀиятулал чӀун бажаруларел, жодор гӀузру букӀун, хилаф бугеб масъала буго. Гъозие дагьаб яхӀи букӀине гьаб масъала ккола жиндихъ хилаф бугеб масъала. Амма гӀузру гьечӀев чиясда лъикӀаб букӀина, Ибну ХӀажарасда рекъонги жиндир как батӀулъичӀого хвечӀого букӀине жинца гъодинан нодоялъ кӀиябго накуялдаса цебехун бугеб бакӀалдехун данде битӀулеб куцалда жив къоличӀого букӀине рекъараб букӀина досие. Ибну ХӀажарасда рекъон жиндир как батӀулъичӀого букӀине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, халаралда гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.